Нӕ республикӕйы дарддӕр кусынц социалон-культурон фарстатыл. Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Уӕрӕсейы федералон программӕйы фӕрцы Цӕгат Ирыстоны арӕзт ӕмӕ цалцӕггонд ӕрцыдысты культурон, социалон ӕмӕ спортивон бӕстыхӕйттӕ. Уыимӕ ма хъазӕн фӕзуӕттӕ дӕр. Ахӕмтӕй иу у ныртӕккӕ Дигорайы цы спортивон фӕз аразынц, уый. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ абон абалц кодта Дыгуры районмӕ, цы базыдта, уый уын йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Гусалты Руслан у ацы хъазӕн фӕзуаты подрядчик. Уый лӕмбынӕгӕй йӕ цӕст дары арӕзтадон куыстытӕм. Кусджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй афӕдзы кӕронмӕ куыст кӕронмӕ фӕуой. Уырны йӕ, цыбыр рӕстӕгмӕ конд кӕй фӕуыдзӕн, уый. Райдыдтам ӕй, ссыгъдӕг кодтам площадкӕ, хуыр дзы баластам, сраст ӕй кодтам, стӕй та дзы асфальт ӕвӕрӕм, донвӕдтӕ, водоотвод хуыйны. Уыдон дзы скодтам мӕнӕ трибунӕтӕ. Арӕзтадон куыстытӕ кӕнын райдыдтой дыууӕ мӕй размӕ. Гусалты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ сӕ куысты мидӕг къуылымпыдзинӕдтӕ не ййафынц. Сӕрмагондӕй сӕм ис ӕппӕт кусӕнгӕрзтӕ, цӕмӕй ацы фӕзуат цӕрджыты зӕрдӕмӕ цӕуа, уый. Куыд ма бафиппайдта, афтӕмӕй ацы фӕз ифтонггонд ӕрцӕудзӕн тренажертӕй дӕр. Площадкӕйы уыдзӕни футболӕй хъазӕн фӕз, тренажертӕ, турниктӕ, воркаут хуыйны, баскетбол, волейбол, гандбол, теннисӕй хъазын. Ныридӕгӕн нӕ республикӕйы социалон, культурон ӕмӕ спортивон сферӕты цӕуынц бӕстон ивддзинӕдтӕ. Цӕгат Ирыстоны фылдӕр хъӕуты цалцӕггӕнинаг куыстытӕ кӕронмӕ хӕццӕ кӕнынц. Уый хорзырдӕм ахады нӕ хъӕуты райрӕзтыл. Уӕдӕ ма фадат дӕтты сывӕллӕттӕн сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ дӕр. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Дигорайы дыккӕгӕм скъолайы директор. И когда мне сказали, что ее хотят... Ацы фӕз нӕ скъолайы куы райдыдтой кӕнын, уӕд мӕ цинӕн кӕрон нал уыдис. Нӕ скъолайы нӕм иу чысыл залӕй йеддӕмӕ ницы ис. Ахуыр та нӕм кӕнынц 177 скъоладзауы. Рауайы афтӕ, ӕмӕ залы вӕййынц ӕртӕ къласы. Уый раст нӕу. Хъайтыхъты Беллӕ куыд загъта, афтӕмӕй ныртӕккӕ сӕ скъолайы цы спортивон зал ис, уый фаг нӕу уыйбӕрц скъоладзаутӕн. Ӕмӕ йын ныр тынг ӕхсызгон у, скъолайы разӕй кӕй сараздзысты ацы фӕз, уый. Къутӕрты Айдӕ Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.